Lishonile, lishonile, lishonile bangcwele, lishonile tithandwa taNkulunkulu, bakhethwa belizulu. Awu Nkosi yami ngitawuxolisa kwekuthi isikhathi senta kwaso nakuyi-weekend nje tinto tihle tenta kanje nawona lama social networks lesiwasebenzisako nawo ahle enta kanje fune bodokotela badokotele. So-ke bazalwane sitawuvele nje siqonde namuhla emkhulekweni nasevini lenkosi asithandaze. Egameni laNkulunkulu Uyise neNdvodzana naMoya Ingcwele, amen. Babe lolungile, sesibongile Nkosi nanamuhla kulesikhathi lesi, uNkulunkulu wethu lonamandla onke, sibonga nje Nkosi kwenta kwakho ngendlela lehlukile. Sibonga Nkosi yonke imishikashika lebekhona Nkosi kulolu suku lwalamhlanjena kutshengisa ukuthi uNkulunkulu unabantu bakho ngetikhathi tonke etindzaweni tonke. Namanje-ke Nkosi sitifihla kuwe, sivuma wena wedwa ungisonini nanini, sivuma wena wedwa uyinkosi yekulunga, inkosi yaphakade. Ngenelela-ke uNkulunkulu wethu lonamandla onke kunasi sikhathi nathi sisatokudla Nkosi evini lakho Babe wethu lonamandla onke, phefumulela moya wakho longcwele kithi Babe, silive silithande silinambithe ngaKristu Jesu Nkosi manje naphakade, amen. Asitihlole sivume emaphutha ethu. Nkulunkulu Somandla, Babe wethu losezulwini, siyatithoba, siyavuma ukuthi sonile kuwe, kulicala lethu. Sonile ngekuqabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele sikwente. Ngenxa yendvodzana yakho Kristu iNkosi yethu, Sithethelele konke lesekwencile, usele sekukhonte ngekhamba lokusha, kute ligama lakho lidunyiswe. Nkulunkulu Somandla, sawukelo sithelele tono tethu, sigcine ekulungeni lokunini nanini ngaJesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Sitawufunda emahubo lamiselwe lenkonzo ngemahubo 102 102. Hawu Simakadze, vani umthandazo wami, kukhala kwami akufinyelele kuwe. Ungabufihli buso bakho kimi ngesikhathi sehlupheka kwami. Beka indlebe yakho kimi, usheshe ungiphendvule njalo nje nangikhala kuwe. Tinsuku tami tendlula njengentuthu, ematsambo ami ashise njengemlilo. Inhlitiyo yami ihashukile yabuna njengetshani, angisadli nekudla akusangeni, ngobe inhlitiyo yami imnyama. Sengonze ngingibamboti yabalo ngenxa yekububula kwami lokukhulu kakhulu. Sengifanana nelingqe lasehlane, ngifanane nesikhova setindzala. Ngiyaqwasha uthongo abehli, fanana nenyoni ledliwa sidunge lehleti etikwendlu. Titsa tami tingetfuka onkhe emalanga, laba labangiphukutako baqalekisa bethukane ngeligama lami. Ngiyakhala umlotha sekudla kwami, tinyembeti titfonsela esinathweni sami. Ngenxa yelulaka nentfukutselo yakho, ngobe ngisundutile, ungisundutile wangilahla. Tinsuku tami tinjengesitfunti santsambama, ngiyabuna njengetshani. Kodwa wena Simakadze uyawukuba khona kute kube phakadze, uyawukhunjulwa titukulwane ngetitukulwane. Uyakusukuma uhawukele iSiyoni, ngobe sengiyiso sikhathi sekuyiphatsa ngemusa. Yebo, sikhathi lesimiselwe loko sesifikile. Tinceku takho tiyitsandza ngisho nematshe ayo, tihawukela luthuli lwayo. Tive tiyakulesaba ligama laSimakadze. Nemakhosi onkhe emhlaba asabe bukhosi bakhe, ngobe Simakadze utawube asayakhe kabusha iSiyoni, asabonakale enkatimulweni yakhe, anake imikhuleko yalabangenabani. Angayibukeli phansi imithandazo yabo. Lokhu akubhalwe phansi kugcinelwe isitukulwane lesitako, kute naleso sive lesiyawuvela naso sidvumise Simakadze. Ngobe Simakadze wabuka phansi asendzaweni yakhe lephakeme lengcwele, wabuka emhlabeni asezulwini, kutsi atewukuva kububula kwetiboshwa, atewukhulula labo labagwetshelwe intsambo, kute bantfu bavakalise ligama laSimakadze eSiyoni neludvumo lwakhe eJerusalema. Ngesikhatsi sekuhlangene tive ndzawonye kanye nemibuso kutewukhonta Simakadze, wacedza emandla ami ngisemkhatsini, wafinyeta tinsuku tekuphila kwami. Ngathi, Hawu, Nkulunkulu wami, ungaphangisi ungitsatse ngisakhula, iminyaka yakho yetitukulwane netitukulwane. Emandvulo wabeka tisekelo temhlaba, emazulu angumsebenti wetandla takho. Kuyawukwendlula konke, wena uhlala unjalo nje. Konke kuyawuguga njengengubo, yebo, njengengubo kuyawuguga kusakateke. Kepha wena selokhu unjalo nje. Kepha wena seloku unjalo nje, iminyaka yakho ayinasiphetho. Bantfwana betinceku takho bayawuhlala baphephile, intalo yabo ihlale isimiswe embikwakho. Akuthunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni, senjalo nanyalo. Kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundo sekuqala siphume encwadini ye-Apocrypha sibhaliwe ku-Ecclesiasticus chapter 51 and we are reading from verse 1 to 12. Ecclesiasticus chapter 51. We are reading from verse 1 to 12. Yes. This is a prayer some they attribute to Jesus that a prayer of Jesus, Sirach's son. I will give thanks to you, Lord and King, and I will praise you, God my Savior. I give thanks to your name, because you have been my protector and helper. You have rescued my body from destruction, from the trap set by a slanderous tongue, from lips that fabricate lies. In the presence of those who stood around me, you were my helper. In line with your abundant mercy and your great name, you rescued me from grinding teeth, prepared to devour me, from the power of those who wanted to take my life, from the many troubles that I have heard, from shocking fire all around me, from the midst of a fire that I didn't start, from the depth of the belly of the grave, and from a polluted tongue and lying words, as well as the arrow-like tongue of the unrighteous. My soul approached death, and my life was on the edge of the grave below. People surrounded me on every side, and no one helped. I looked for assistance from human beings, and there was none. Then I remembered your mercy, and I remembered your mercy, Lord, and your charity from long ago, that you raise up those who wait for you and save them from the hands of the wicked. I sent up my prayer from the earth, and I begged to be rescued from death. I called out to the Lord, the Father of my Master. Don't desert me in the time of my distress, when I am helpless before the arrogant. I will praise your name continually, and I will sing thanksgiving hymns. My prayer was heard because you saved me from destruction and you rescued me from an evil time. For this I will give thanks, praise you, and bless the Lord's name. Here ends the first scripture reading. Second scripture reading is from the Gospel according to St. Matthew, chapter 14. We are reading from verse 22 to 36. Jesu wase utshela abafundzi bakhe kutsi bangene esikebheni bahambe embili bewelele ngesheya, yena wasala akhulula tiqumbi tebantfu. Watsi asatihambisile ticumbi, wenyukela entsabeni yedvwa wayawuthandaza. Kwadzimate kwahla kwahlwa solo ayedvwa kuleyo ndzawo. Sikebhe satsi sesihambe emakhilomitha lamanyenti kusuka elusentseni, sashukunyiswa ngemagagasi ngobe umoya bewuphambene nabo. Kwatsi ekuseni kuseluvivi Jesu weta kubo ahamba etikwemanti. Batsi kube bambone ahamba etikwemanti, bafundzi besaba kakhulu, betfuka, bamemeta ngekwesaba batsi, "Sipoko." Jesu washeshe wakhuluma kubo watsi, "Ningesabi, manini sibindzi, ngimi." Petro waphendula watsi, "Nkosi, nakunguwe, ngibite ngite lapho kuwe ngihamba etikwemanti." Jesu watsi, "Kota." Ngako Petro wehla esikebheni waya kuJesu ahamba etikwemanti. Kodwa watsi kube abone umoya kutsi unemandla, wesaba, asacwila wakhala watsi, "Nkosi, ngisindise." Masinyane Jesu welula sandla sakhe wambamba watsi, "Maye, kukholwa kwakho kuncane bo, ungatsitelani?" Basangena esikebheni, umoya wabindza. Labo labebesesikebheni bamkhothamela batsi, "Ngempela wena uyindvodzana yaNkulunkulu." Batsi nase bewelele ngesheya, befika eveni laseGenesaretha. Atsi kube emadvodza aleyo ndzawo ambone, atfumela tigijimi kulo lonke lelo live. Bantfu baletsa kuye bonkhe lababegula, bamncenga kutsi sale batsintsa nje umphetfo wengubo yakhe. Bonke labawutsintsa baphiliswa. Siphela lapha sifundvo sesibili. Ngicela sisho emthandazweni. Babe wetsembekile, ngilo lona leli Nkosi lelinemandla, ngilo lona leli Nkosi lelisindzisako, ngilo lona leli Baba amandla onke lelivuselela lithemba la liphele khona. Sihole, usiqinise, usivikele, ubuye usondle ngalo ngaKristu Jesu Nkosi lenemandla, manje naphakade, amen. Ase sike sijike ke makethe bantwele, sitawubuya masinyane egameni likaJesu. Amen and amen.